Gymeli Jerry, because ta Kate Falteroo beg Carna Shachtana Shah, well in ein leve Cora Nocht by Steve Goran agus Pisa Ceol agus Pisa Porterach Beilein. Jol Fernis Farnish le hi Chini and the win na Micheál Waragau o Ceannabháin as an ted o Carna. Kate Falter Micheál. Ghamar to Warsin, Ghabha to Lama. Ghamar agus Ceol to Hain. Ain't a lagun schadid. Beidir go bheith bhearan íana na salangoch mu de Cora begnamór na grochas was a grí le Steve Goran. Tá go lág níra agus míle fáilte. Ma bochel. Taufid. Grochas wasa. Agus airan hívan leanna da baklen chapin niles no go to on brinle shigen ba no cars go na kodlan mar by mo de go logodi majin Shestanten the valley glir Nuadakus and the Warstros and the Banner Napen Kalin Shideshagampen Nasi Kerdina Semishamada Nuadakis me magragalnir Nikmeyaton Allah Lashmedevi adrendio Nuadis mini medisogro Gusedagade Sednyata gala vil fial Nakashallan maqribatun nodas Ngasagalan shaboran nadia Fi mishani annas mesugo Fi mechialerti bikl singlan Vi snun kan ga fi baje ki khan Gosejik pushke din teger klar Arahit mujallag maro shinte Nirada bawda maqast namalav Dar barat bedahi Qalanti washtim Navigar kawar vela Snachafadam khasgam brogo Ngasafadam fokigam pin Ngasafadam shulem rogo Atichol meshfoslem avin Nachfada makroche gadin Bamba yareg nasir Bahontra garan nyara Ngasna buaqali ogul fi anadon shwat Abochli Micheál. Feit a túlan in legan waitin sin sin agus bheith níos comportí o tantóran castad balaíocht. Bheit an fíorí gote cenúir chastún chédóran a riabunis huas stáit agus beidir gomórtas nó, beid na gomórtas bevíanach. Well, gomórtas bevíanach vorsin, gairid pide, ne chas me, verscharlen vi me. Agus, da me capur schablin deag. Agus, chumesaid. Acha tá samacid chean a dúp me an cean
Vi sé mún go telí boron seanó sé gadíide a ceantan seohín seohó. Ó sé. Seohín seohó stóre melodeon páiste chala. Snéine sé gus ach bí mo bheanan is ní séanam gus bí sí héad tí go hall chána tímuich bí lá breán agus bí chráich tímuich. Bhín ceol bí go lehoirtacha ba dead bhfuil mé fuim sin chéadáid agus fu sin darthaid agus ní rain an mar an tom sin. Bhí nóra cásána bheith? Ó bhí sí rá Ghabhlíonn déag freisin? Ó ghabhlíonn déag bhí sí héin as lachannéra. Bhí Ní tú chuchan tú le láisnara? Ó ní rah sam taide faoin ar dísin. Ní ra bhelam na dheam. Agus cáide go rás, cáide go chaúhara i ríis, héis Ghabhlíonn déag? Bhí sé gáb tí blina picid. Agus bí me sásna anach me bháile agus bí bó behí muoine sem tí mu defidíine de grástan na baile agus chuir steach muoines agus bí bhóidin slí agus ag me bhahanla agus bí me techtnaid ag tí trealan me céarnain agus bí sí héin agus a cáil cehar gáil said agus gáhhaid go lecab agus dút sí stop sí me chuir slóráid i maiscail. Ní a slóra becaití go maiscail lecha ggéirm fan an tuisle mar deartha. Nestú be? Ggéir sé sin grálam na chuirh sí bhuiid. Brút sí sin rí. Car breá a chas mé go minic le hé. Ní réidir mis sin úr de bheanna casa nó an riamh, ní chasan sí mór an se gasan? Ní chasan nechan cean amháin an cean béirlamín sí rá and the night of September and the year 14. Ceann sin na chasan? Casan sé sin go tá sé go chláán ó farsin mo chláán. De chláán bailíarab tá go leorach go bán, tá céimiid chluine bhí agaí? Éana dhéag bailíarab. Tá ceol agus óran ag chulagan Tá chulagan éideamh go báidir píide bhórtín tá. Bu chléí sictí leis sem maidin bhuide tá sé bebetheach gus tá sé a gabbar agus nachan bhailog. Tá me go rágónaí. Bhear le taanaan is a híal bheith ggólín agus a ceol agus a fédaíl na gabbar? Bearlam a ggólín agus más pártá sé gíic. Dhéthe tú céad puntaid céad giúróin brehead de chádaín agus sí chuir isteach sa bob. Ach ní sé sin a gí na bhí tú? Ní am sé bhártíine bhí níla de grástan na maidibh bhí pára cholimí sáiltín fólan pára tá bhí anthe waheadid agus mártín bocht. Na cólainna le Micheál Berry sémas Ceannabháin seanmhachalí níor sad é bhórtín ach tá samsa agus chas me le chudeachab. Sír san aim sé sír? Ó, lenin go agus ag tíí ceola bhí be casa benis nó... Bu agus sí sa hála sí ó tíhólan sin is bích. A chunigtas a go leornis mar dear gon seanrad gon na taimenaí? Well, chunigtas. Ní chuirí sin seirta na teda? Ní he, le, a tá me sean. Well, ní chear go meach mar ní chola man nach agan do lábre hecha chulí chéir blianach. Ní hegan, sinna méidin is ní mecha. sé blina déag fós, sé blina déag béide. Ach cén fá gur an irid sin cáil náte réascú le ceol agus óráin, sean go le freag gur a go leorach go bán nach radíine mail teile freisin. Bead muinte na háde her viidir sé ceol lágus a chibé? Ba dead bhí háidéidir píide bíoch dear me an teachsin am hain. Ra ceol sa lágaí? Bíoch. Bhín sin muic gus bíidir seistigh gus éhan sin ledín bag Paul. A dear a náidir sinir gus bí sean beloidean na am gus bí chu ránam gan méhar teara gus strachal tú chéile. Agus céan casa meigi. Cé chean an melodeon a dosachid? Drehard am bhí edimí tal a sasna. Nála tú gúi? Se nála sasna a gúi. Ní saman ceir a bhí sí nátaide. Agus ar tú héine deola mú héine ar a mar sin? Spé bhhartín gáíide, spé. Agus ar rud céanna le Josaí, bhí sé géisteachlam thug blian bhí Josaí
The wag. Sé, agus bhí sé tante bhilóidean a chéir stúpa le núra ní se. Éisles stroke sé ó chéilí. Be se na cheolta le ball. Bu chléis sa crísa sa maidúide tá sé de ceolóhain. Tá. Tá. Le dóg, Paul, tá sé gitar, tá sé de Gardaín, tá Micheál, Micheál Elilum, tá sé de Gardaín agus tá sé de gitar. Catrína, tá sé de keyboard agus tá sé gólín. Mar meach ceol de híal a bhaicil bhar a gá cechi meha? Ní bheach go nach éarm. Deach me lána iní leit. Mar snehfuil me éara ceol, órain agus deach. Porter. Porter. Sé, yes. Má leit be ganín porter salang a tún ceol agus a gólín? Smálum, le hyd y pwyban y lecha. Chwaedi'r byd. Ach, bhfuil an bhahanan sin má bhín sé roileachta? Ní ó bhfuil tá. Mar chuise go leorastit, mar betúr ard a gheist an dámsin. Beie. Bei. Cenar a dultún chéad deach porter? Bhí me sé bliana déag. Mu sé be. An mu tí faracrúa, bhí smach, tím schaibhí le mach an teach. Sin an pobbata na chuláán níos mú mar Ní dáin níos mó bhhartín. ar a grasbhar. Sé go ddíireach, agus Guinness a dólma. Budéal a be. Ní bíine, sé. Budéal. Budéal. Budéal Guinness. Ní bíine bhí sé an támsin. Mu sé be. Jeepers. Ach, ro an bláis sé fáited sa máile mar dear a gohfuil patína tead an ard. No, Lenny, níra. Níra. Níra, gáidír bíd, níra. Mar níra le dám. Ní me rá nachhfuil sé, nára sé máileach. Tá sam. Níra sé sa teinte a cháine mar dean. Máil níla de grátain, mar sé teinte dís níra. Ní nóla dín le go bórtín sa cynneala gymach mar bídar. Cén sort blas a bhí ar géad budéal porter a dultú? Wel, bhí sé álainn, bu geall le bainne rábara. Ó, waidan. Hannig tátarm still me, tíkins bhí me stíime tin sin. Rá? Bhí? Rá? Ó, waca dó bhí. Agus é dínistú sa máile ar chutú bhile go róltú budéal porter? Ó, wait, denne tenne díar ma. Denne? Denne. Ske dút sí? Because was holla bitsi de sí, tá tú stíime tin. Cerra tú. Sníor lána ínu. Fair. Well, a caintear ar bháid gáha, be muid a caintear le cúna dé san géad físile fanlín bhaicil agus be muid ar éis héis na uagríise, láir muid ar bháid an gá agus cluise muid tiile. Bhaid bhaicil agus cluise muid portarach béil agus ceol. Copantei sobre docinche? Rámíocht TG4 Síl eile. When you text someone, it's like you're there with them for that instant. Now Vodafone Pay Monthly gives you free texts to match your minutes. So with 400 minutes, you get 400 free texts to any network at any time. So you can be wherever, whenever. Vodafone. Make the most of now. The most active anti-wrinkle ingredient? According to dermatologists, it's vitamin A retinol, contained in new Retinox, the most effective anti-wrinkle care from Rock. So effective, it even reduces forehead wrinkles and crow's feet. 7 out of 10 women notice the difference. New Retinox from Rock. Now discover a cream foundation that erases wrinkles and gives flawless cover, in 4 shades to suit any complexion. New Retinox Illuminateur Foundation. Rock. We keep our promises. What are your king prawns like, Donald? Great. Very prawny. Very regal. Hey, what's your book about? It's about 700 pages. Ha ha! King prawns, part of the frozen natural seafood range from Donegal Catch. Did you know Moby Dick was a whale? I thought it was about a king prawn. All hands on deck. King prawn off starboard. Start getting the ginger. Donegal Catch, it's all about the fish.
When the 9 to 5 isn't 9 to 5, we're there to make working late a little tastier. Cét fáilte rú beréis ag an glár Comhrá agus Micheál Bóilegáú Ceannabháin as an áir céir Carna Comhrá le nacht. Portarach béle Micheál bhuair a giste sa tíobh seagaí agus hasa tú luas dói? Ó, tá mé ceappa bhirtín aimsir chéimeach le go bráchas go deo a bhíoh buide hardneal de grás an bailib. Bhí sé sig léamháin, sean léamháin námuid. Agus bhíoh mo bháthide bhí sí criteáil neal de grás an bailib. Agus bhíoh a carsigh léamháin agus í criteáil agus í Seohín Seohó. Seohín Seohó stóre Mileoidean. Agus a bechid éit besteach sa bortarachtan sin na íabé? Ní sin heasta sí bhí sí chuirsíte bhí sí gólín agus heasta sí portarach béil. Bhús a go dtíana túnis ach díon compórteach ó héin agus tas a portarachtain? Tas ag máchtaí go gasa. Cynneol? Ó, Iesu Christ. Se, díh le? Snap an portarach balaíart. Ó, ní bhfuilach a deolach chuir fíide bhirtí, ní bhfuilach. Bhfuil sa is na lódíns mu ar bháid an gáú, or gáú hí na Mháire be? Ó, ní he lena, ní he ahead mór a head a bhí na gáú. Agus or san áir televís se be? Ó, lena ní he, mu chéir go lín, gáú hí na head. Na head mór bháid a gáú. Os ní chuireach an gáú, ní chuir sé tárne stól. Se, ach, í Ghabhain le dínaige? Ó, bhí fearbach bhí sé. Cé fáin nach chuideagaí se le gaomhneocht na thugsib so sa chéir dón sínse síar? Ní chuimé mu déidir bhirtín gáidíide. Mar bearlatha bur an Ghabha taach buna se pláisteacht agus bhím se bain teamhain agus. Ní me caintear sin chuide becht, a me caintear tain agus ar go deilagaí? Ó, leanna go deoin. Mise, ní a meurna mo húnum san tamsin ar nó. Ní bhaile a bheith pléile ar fear mór leis a talachú be agus? Se gáidíide bu é ach ní héniu. Tá sam? Teamhain agus na bur bain teamhain achá. Henne... Déir meas, tá mé ar hánan siúirtí gáidíide píide. Or henne bud a chláda le tunne se... Ó, bhaithlinid. Muise? Bhaithling go bráchaid. A bain clemíní agus dialámaine. Agus ar bechaíal túbarbor, nó'r bhaint teamhain le hí leasú? Ó, leanna bhainas, déit ar ágar a bhainas. Gáidíide píide agus mó lainama sa crúmbar a chuí trí trocha bechan nimar in tamsin ein. At ní taidin seán a gáidíide. Anú ní le nátacha churann is Micheál? Ní leach. Gehtú tráis lennici. Chipsin is agus cén lisáin agus mas lisáin. Má le teitsin? Ó. Má le chips? Tá gráine mar. Bhfuil. Ó, páta baile. Sin eáil. Now, páidrachaí agus tá mé cinnte gnéireann tú do thionachab nar a thugrínn tú héine mar deara ach bhí cúpla páidir ag neartach mar a gáú agus tá cúpla ceann éad bhfuil. Ó, bhaid tá bhirtín.
péad go Tá bíide. coppla ceanna go bám níla de grasta na maide agus bhí tí caiintear scapal na muid na muide. Agus tá searm sa príomú nálan seinis. Mu se bhfuil. Tá. Can tú scabal. Can. Scapal na muid na muide. Bhí tí glólinn i gcónaí agus sé páidir i bháin agus i ceannas táhachtta i cheapan log. Na bheitú gaile chala. Faoi bhrát na muid na muide gur an teach seo agus bhfuil an go lá. Agus dabri sí éisna rá abréisian is gus chuinn sin an capal a an gár an cá a an gapal. Se. Agus Tí tú amachid. bhí óhaid an bhenaí. Faoi bhrát na muid na muide gur an teach seo agus bhfuil an go lá. Agus ceanna le bhíocha créitúr níla de grásta na Mháire leganis. Go meanaí deáte chreis a bhaine an díadach dés a chrán chéas crís dés luhad a chasan na nefrin. Luhad a bhéir ar hlawr nánamo is go do chrí gus le gas a gangaide tá chéir pasar i mo leba chéir angléhah scartha má an bás nacht ar a baidin a lahastégar a mánam. Na bheith go le chala líist mar bheith chéir pasar de leba agus bit na hangle go do chúta chu líist. Gus ceanna le tí páidrach í seacht chuir muide go amach chuir Micheál faoin na scé chuir bíd faoin na brad sa chuir díobh faoin na náirt. Idir sin agus salc, idir sin agus náir a héalta, idir sin agus bás bíige, idir sin agus gach ein sprid belle a rís go lá. Na páidrach inis. Bhfuil tú hen líf a Micheál? Well, chuisiúráid mórtín scoiltúte sa gaiir tá. Mar caithe mérá go bhfuil. Tá mérá mo chuid páideach maidin agus tar thóma. Tá pectú rís sa crís, pectú mórbíte for mé chalamint head Carna. Agus teir go 2,000 punt chunéid. Micheál ar bhrán ba bíad. Agus ní réal mu é. Gus cáil sé sin éad? Tá sé hir crochtar i mála a más sa mecitsin. Mu sé tá? Tá, gá iad píide chunig feidir me leithé, chunig feidir leid lí agus nó. Baidir. Tá na pectú bheanna hí buch rééis sa crís leis maidin muide. Mar de séime sin sannaí. Bhfuil sé go dtíana túna scoin ach láir mu deidir geol gombeach pí ceolain mé raid musca ceol agus a gas a tú go porílinn mar sé de heile. Tá sí gar go leora tin sin. Rilan níos ála a bheith chasa Ó rialaní. Mar de ferile an sváilósar agus a chlóstar. Cé dabas fín chlóstar. agus a chlóstar. Fín chlóstar. Má ha bochail. Cynneartan is agus taran.
Hopskrach i riste Micheál ma bochil stes wait balaiert agus stes wait hecht gefadel in frischen agus gur mile ma het fui de chuid ceol óran agus porterach béil agus de chóra agus gwogide de chleinte. Mile ma het een wort. Mile ma geluk. Sinna náte wa go midin se chláán kunnig í héin a kainte agus a chóra agus ar rudde behelle go go just launchip fad. Fannig in editions our TG4 remedy deal of Ceannabháin homes under the hammer and yeg the vogue Grisha. Istóí nach an láb nó an beán a heag an dáin. Istóí nach an grí nó an mí nó an anam. Istóí nach leabhar an báidí na hán. Le dá metheas a gomsa cad as a dagan an na líochtaí